Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam. Hnub no kuv Vaj Tsab Xeem Hawj kuv ho npaj tau ib lub sij hawm rov los tham txog ntawm ib tsob tshuaj rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau noog ntxiv mus. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj cog xwb, hu peb teb chaws Nyab Laj no mas peb hu li haws no na, yog qhau haws no. Tsob tshuaj no nws yuav zoo pab tau rau ntawm peb cov tib neeg. Ib yam tej tug nws tsis tau ua tsoo, nws tsis tau ua sav qhov twg, tab sis mob mob tej ncaj npab lossis tej ceg tsaug tsaug tsis muaj zog, yuav muaj dab tsi tsis zoo, yuav tau muab cov txiv no, yog koj npaj tau ib qho coj tsau cawv lawm, yuav muab cawv ntawd ib yam yuav ua tiag zoo. Tab yog koj npaj tsis tau coj tsau cawv, ces koj muab tev, koj muab xo lub noob, koj muab xo coj los zaws, zaws zoo nqes taug mus, mob twg zaws txij qhov ntawd rov nrad zaws nqes taug xwb os. Ces koj muab zuaj zuaj mos mos rau, ces ib ob zaug ces cia li pab tau, yus cia tsis hnov qab qhov mob mob ntawd lawm, cia li pab tau lawm thiab. Es ib tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj tsoom muam, yog leej twg ho paub tias tsob haws no, cov txiv haws no nws tseem zoo ntau yam, ho muab tham qhia rau saum huab saum cua no rau kuv tau paub thiab. Tsob tshuaj no ces kuv paub los xaus li no xwb, ua sawv daws tsaug. Yog thaum leej twg tau noog tag lawm ho txhawb nqa kuv thiab, kuv muaj sij hawm kuv ho tham dua lwm tsob tshuaj sawv daws thiaj li tau pom na.